Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no ces nws yog kuv ib tug phooj ywg piav rau kuv, nws twb tau tshwm sim nyob rau thaum nws yawg lawv tiav lawm. Yog li no nws ho muab piav rau kuv hais tias kom kuv muab piav ua ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog, qhia txog thaum ub lawv tej laus lawv ua lub neej thiab lawv ua nkauj ua nraug zoo li cas ua. Ces yog li no nws hais tias kom kuv muab piav ua dab neeg no ces kuj yog neej neeg, tiam sis lub sij hawm tshwm sim ntev ntev los lawm, ces cia kuv muab piav ua dab neeg. Puag thaum ub ces nws yawg lub npe hu ua Ntxawg, ho nws yawg koob mas lub npe hu ua Txawj Xeeb no na. Yog li thaum ntawd ces nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces lawv kuj tsis tau muaj neeg coob puas tsawg. Lawv kuj nyuam qhuav los nyob rau li rau xya yim los sis ib kaum yim ntawd xwb, lawv kuj tseem Hmoob tseem tsawg tsawg. Hauv lawv lub zos hauv ces kuj yog lawv tej kwv tej tij, vim rau qhov hais tias thaum ub ces koj cov uas nyob ib nyuag lub zos ces yuav koj tej kwv tej tij, koj tej txheeb tej ze, es sawv daws thiaj li los sib sau nyob ua ib lub zos. Yog li no, thaum no tus uas Txawj Xeeb no ces nws kuj muaj ib tug tub, nws tus tub lub npe hu ua Ntxawg no ces kuj loj zuj zus lawm. Nkawd ob niam txiv yug tau peb tus me nyuam xwb ces tus niam txawm tsis muaj me nyuam lawm. Ces muaj ob tus ntxhais hlob ho tus tub no ces yau, ces nkawd cia li muab hu ua Tub Ntxawg, lub npe hu ua Ntxawg no na. Ces nyob rau thaum ntawd Tub Ntxawg kuj muaj li 16 los sis 17 xyoo lawm. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces txawm muaj ib tsev neeg yog xeem Hmoob Tsab tsiv rau puag pem ib lub zos los nyob xyaw rau lawv. Tsev neeg Hmoob Tsab no ces niam leej tus niam thiab tus txiv ces nws quav quav yeeb, tsis mus khwv noj khwv haus ces tej kwv tij lawv thiaj tsis yuav ces lawv thiaj li muab lawj tawm es khiav los nrog lawv nyob rau hauv lub zos no. Ces yog li no, thaum no tsev neeg Hmoob Tsab no los nyob rau hauv lub zos no ces lawv kuj muaj ib nyuag tus ntxhais kuj zoo nkauj thiab, kuj nto hluas nkauj kuj muaj li 16 los sis rau 17 xyoo ntawd lawm thiab no na. Nws kuj rog kuj zoo zoo nkauj thiab. Ces yog li no, thaum no Tub Ntxawg thiaj li niaj hnub niaj hnub mus ua liaj ua teb los sis pom tus ntxhais no ces nws kuj nyiam nyiam thiab. Tab sis nws kuj hais rau nws txiv hais tias, Ub txiv, kuv pom lawv tsev neeg Hmoob Tsab tid muaj ib tus ntxhais zoo nkauj, kuv xav hais tias kuv yuav los ua poj niam no. Vim rau qhov hais tias thaum nws pom zoo nkauj ntawd ces nws twb mus tham tham ces nkawd kuj sib txuas lus sib tham lawm no na. Ces yog li ntawd thaum ntawd ces tus leej txiv mas lawv yog Hmoob laus lawv yeej paub na. Tsev neeg Hmoob Tsab ntawd ces lawv ho nyob rau lawv ib lub zos, tab sis lawv tej laus ces ib tug yeej paub ib tug, txawm nyob rau ib lub zos los sis lawv niaj hnub mus ub mus no ces lawv yeej ib txwm paub, ib tsev ho paub rau ib tsev. Tus leej txiv kuj paub hais tias tsev neeg Hmoob Tsab ntawd ces nws yog quav quav yeeb tsis khwv noj khwv haus es cov kwv tij thiaj tsis yuav es thiaj li muab lawv tawm, thiaj li muab lawv tawm khiav los nrog lawv nyob rau lub zos ntawm no no na. Ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus tub tias, Me tub, hluas nkauj muaj coob, tsis yuav tag rau tsev neeg Hmoob Tsab ntawd, mam li mus nrhiav pem tej mam mus tham es mam yuav no na. Ces ob thaum no lauj, tus tub thiaj li hais tias tsis paub yog vim li cas tej laus ho tsis kheev yus yuav thiab. Ces tus tub thiaj li xav xav zoj, ntshe ua ib siab, tab vim rau qhov hais tias nws nyiam nyiam lawv tus ntxhais no heev thiab tsis paub ua li cas thiab no na. Thaum no na, thaum no ces nws nyiam nyiam tus ntxhais no, ces nws kuj niaj hnub nyiag kev mus tham. Txawm tus txiv tsis kheev los nws niaj hnub niaj hnub mus tham. Thaum no Tub Ntxawg na, nws niaj hnub niaj hnub nrhiav kev mus tham, mus liaj mus teb los sis yog ib tag hmo noj hmo tag twb pw lawm los nws tseem pheej sawv rov qab mus hu qhov tsev mus tham tus ntxhais no. Ces nkawd kuj sib tham ib tug nyiam ib tug. Nkawd sib tham ib tug nyiam ib tug ces nkawd tham tham tau li ib ob lub xyoos no na. Nkawd tham tham tau li ib ob lub xyoos, ib tug nyiam nyiam ib tug heev, kuv tso tsis tau koj, koj tso tsis tau kuv lawm, zaum no ces yuav sib yuav xwb thiaj li tag no na. Ces thaum no Tub Ntxawg thiaj li los hais rau Tub Ntxawg txiv uas lub npe hu ua Txawj Xeeb ntawd hais tias, Ub txiv, kuv mus tham rau lawv tus ntxhais Hmoob Tsab tid kuv nyiam heev lawm, kuv xav yuav ua poj niam, kuv hais rau koj seb koj hais li cas no na. Vim rau qhov hais tias Txawj Xeeb ces nws kuj xav hais tias nws muaj ib tug tub xwb ces nws yuav xav kom yuav tau ib tug nyab es yog ib tsev neeg Hmoob zoo zoo ces coj los ces yus thiaj li tau lub koob lub meej lub mom no los mas. Ces Txawj Xeeb thiaj li hais rau Tub Ntxawg hais tias, yuav leej twg mas yuav, ho yog yuav tsev neeg Hmoob Tsab tid tus ntxhais xwb mas cia li na tub na. Txawm koj yuav tau los los kuv yeej tsis tsa, neb ob niam txiv neb mus nyob qab zeb qab tsuas los xij peem neb. Kuv yug tau koj ib leeg xwb, koj niam wb yug tau koj ib leeg, wb xav kom koj tau lub neej zoo wb thiaj li yuav hais koj tag npaum no. Yog koj tsis yuav li wb hais thiab mas kuv tsis paub koj lawm. Yog koj tseem yuav tsev neeg Hmoob Tsab tid tus ntxhais thiab ces koj tsis yog koj niam wb yug hlo li lawm. Thaum no ces hais rau Tub Ntxawg ua no. Ces Tub Ntxawg kuj tsis paub dab tsi thiab ces nws kuj xav hais tias tej zaum yus niam thiab yus txiv lawv tsis pom zoo rau qhov twg los vim thaum ub lawv tej laus muaj li cas es lawv thiaj tsis pub yus yuav xwb no na. Vim hais tias qhov tsev neeg Hmoob Tsab ntawd ces leej niam thiab leej txiv ces quav quav yeeb, niaj hnub mus luab luag tej nplej tej pob kws los noj, niaj hnub mus luab quav yeeb los haus. Ib xyoos ces tej liaj tej teb ces nws muab ua tau rau ntawd nws muab coj los cog, ces nws tsis mus nthua ces fab fab tej nplej tej pob kws loj tsis tau. Ces txog lub caij uas pob kws siav ces mus sau tau me me los xwb, ces noj ob peb nyuag lub hli xwb ces twb tag lawm tsis kav ib lub xyoo li. Los nws lam lam kis mus ua yeeb thiab ces yug tau ib nyuag tus qaib tus npua los muab pauv yeeb haus tag huv si lawm. Ces yog li no yuav tsis tau dab tsi li. Ces thaum ntawd Tub Ntxawg thiaj li mus tham tham, nkawd kuj sib hlub, thaum ntawd ces nkawd kuj sib hlub tau ib ob lub xyoo li. Tub Ntxawg thiab uas tus ntxhais nyob tsev neeg Hmoob Tsab ntawd mas lub npe hu ua Paj Iab no na. Ces Paj Iab thiab Tub Ntxawg nkawd kuj sib tham tau li ib ob lub xyoo, tham tau ntev ntev lawm swm swm lawm na thaum no na. Ces nkawd kuj tham swm swm, nkawd kuj sib tso tsis tau, ib tug kuj hlub ib tug, ib tug kuj nyiam ib tug tiag. Ces npaum twg los nkawd tso tsis tau li lawm no na. Npaum li cas los nkawd kuj yuav sib yuav kom tau xwb. Ces Tub Ntxawg thiaj li hais rau Paj Iab hais tias, Paj Iab, koj rau rau siab ua hauj lwm es kuv mus kaj ntug hmo twb yog zoo hmo twb yog zaj de lawm, ces kuv yuav tuaj coj koj mus nrog peb nyob no na. Thaum no ces Tub Ntxawg xav hais tias niam thiab txiv tsis pub yuav ces kuj cia li xij peem es yus coj kiag los rau hauv tsev, thaum twg hu niam thiab hu txiv es saib lawv tawm tuaj es lawv hais li cas xwb. Ces thaum no Tub Ntxawg thiaj li coj kiag los, thiaj li coj kiag Paj Iab los rau hauv tsev. Ces Tub Ntxawg los txog ntawm qhov rooj ces Tub Ntxawg thiaj li hu Tub Ntxawg txiv hais tias, Txiv, niam thiab txiv, neb sawv, coj tau nyab los lawm lauj no na. Ces Tub Ntxawg txiv thiaj li sawv, thiab niam thiab nkawd thiaj li sawv tsuag tsuag tuaj no na, nkawd yuav mus ntes qaib lo lwm saib coj tau leej twg los no na. Thaum no nyab no nkawd kuj tsis paub hais tias yuav yog coj tus no thiab, vim rau qhov tias Tub Ntxawg txiv nws kuj hais rau Tub Ntxawg hais tias tsis pub yuav tus no mas nws tej zaum nws kuj xav tias tsis yog yuav tus no thiab no na. Ces tus leej txiv thiaj li taws kiag ib tes tsau tuaj tias, Me tub, koj coj nyab los los? Kuv coj los txiv. Coj leej twg na? Coj uas tus kuv hais rau koj ntawd no. Ces tus txiv cia li ncaj si rov qab mus hauv tsev no na. Tus txiv cia li ncaj nraim rov qab mus rau hauv tsev, ces tus txiv cia li cem kiag tus niam ob peb los hais tias, Koj niam, kuv twb qhia rau koj lawm hais tias kom cob tej me tub me nyuam, cob tej me tub me ntxhais, ua cas koj zoo li ko xwb no na. Thaum no ces tus txiv mus npaub taws, tus txiv tsis zoo hais li cas, ces tus txiv cia li muab tus niam ntaus ob peb teg, ces tus txiv ncaj nraim rov qab mus pw saum txaj tsis hais ib lo lus li lawm. Vim rau qhov hais tias Hmoob ces koj yuav poj niam los txog ces koj yuav lwm qaib tag es koj thiaj li coj tau los hauv tsev os. Yog koj tsis lwm qaib mas koj cia li coj los mas txhum dab txhum qhua na. Thaum ub ces lawv tej laus ces lawv coj zoo li no na. Ces thaum ntawd lauj, tus leej txiv cia li ncaj nraim mus pw tsis hais ib lo lus li lawm. Tshuav tus leej niam xwb ces tus leej niam nyob nyob me ntsis, tus leej niam tsis pom qab li cas thiab ces tus leej niam txawm hais rau Tub Ntxawg hais tias, Me tub, yog li ces koj xa nws rov qab mus tim tsev es tej hnub zoo hnub zoo hmo rau peb sab laj rau peb mam rov qab mus tos no na. Ces thaum no tus ntxhais chim chim, thaum no ces Paj Iab chim chim lauj, Paj Iab cia li khiav tsaus ntuj nti rov qab mus tim tsev lawm lauj. Ces Tub Ntxawg thiaj li khiav cau qab mus, ces Tub Ntxawg cau mus txog tom kev, ces Tub Ntxawg thiaj li hais tias, Koj tsis txhob quaj mas los, txawm li cas los kuv yeej yuav hlub koj xwb, kuv yeej tuaj yuav kom tau koj xwb mas tej zaum tej laus xav hais tias hmo no tsis tshua zoo hmo xwb no na. Ces ob txij thaum ntawd mus lauj, Txawj Xeeb txiv txwv hlo, Tub Ntxawg tsis kheev Tub Ntxawg mus tham hlo li lawm lauj. Tsis kheev Tub Ntxawg mus tham uas lawv tsev neeg Hmoob Tsab ntawd tus ntxhais hu ua Paj Iab li lawm lauj. Ces txij thaum ntawd los ces nkawd kuj tseem sib sib hlub, tab sis nkawd tsuas yog niaj hnub mus ntsib rau pem tej liaj tej teb lossis yog tej hmo tsaus tsaus ntuj es nkawd mam li mus ntsib xwb. Nkawd kuj ua nkauj ua nraug tau ntev ntev los tom qab no, nkawd twb muaj li nees nkaum peb plaub xyoos ntawd lawm na, thaum ntawd na, muaj nees nkaum peb plaub xyoos, 25 xyoos ntawd lawm. Ces luag tom tej pem tej kuj pom nkawd sib sib hlub, kuj xav hais tias nkawd kuj yuav sib yuav xwb, tab sis tej laus tsis pub yuav ces nkawd hlub hlub ib tug tso tsis tau ib tug. Ces yog li no nkawd kuj sib sib hlub rov los tom qab no, tsis paub ua li cas nkawd kuj yog ob tug nkauj nraug laus nyob kwv sib hlub li ntawd los. Ces twb yog los rau xyoo Tub Ntxawg muaj 26 los 27 xyoo ntawd na, thaum ntawd ces nyob rau hauv lub teb chaws ua tsam ua rog no na. Hauv lub teb chaws ua tsam ua rog ces lawv thiaj li tau khiav, nyias thiaj li khiav mus nyob nyias ib qho lawm, lawv thiaj tsis nyob ua ke. Ces twb yog thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj tsis nyob rau hauv lub zos uas hu ua zos Liab no lawm na, lawv lub zos hauv no mas hu ua zos Liab no. Lawv thiaj tsis nyob rau hauv lawv lub zos Liab no lawm ces lawv thiaj li khiav nyias mus nyob nyias rau ib qho. Ces thaum ntawd lub teb chaws tawg ces nyias khiav mus nyob nyias ua sab ua suav, mus nyob rau tim tej qhov zeb qhov tsua hav zoov hav tsuag. Ces yog thaum twg lub teb lub chaw tiaj tus ces lawv mam li rov qab los nyob vaj nyob tsev. Ces yog li no nyias thiaj li yuav tau tsiv nyias mus nyob rau ib lub teb chaws lawm. Ces Tub Ntxawg thiab uas Paj Iab nkawd thiaj li sib ncaim, nkawd thiaj li tsis sib tau no na. Ces twb rov tom qab no lub teb lub chaw twb zoo, Tub Ntxawg twb muaj npe laus tag lawm. Thaum no ces Tub Ntxawg nws lub npe hu ua Txhiaj Ntxawg no na. Nws lub npe lawv muab hu ua npe laus hu ua Txhiaj Ntxawg. Ces nws twb mus yuav tau ib tug poj niam, nws twb muaj tub muaj nyab, twb muaj ob txwg tub nyab, ho twb muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv lawm. Yog li no, thaum no nws twb muaj tub muaj ntxhais, ces nws kuj muaj li 50 ntau xyoo los sis 60 xyoo ntawd lawm na thaum no na. Nws kuj muaj li 60 xyoo ntawd lawm, ces kuj yog muaj ib lub xyoo txoj hmoo tsis muaj los yog li cas, ces uas Txhiaj Ntxawg no los sis Tub Ntxawg los sis hu Txhiaj Ntxawg lawm no ne thaum no na, Txhiaj Ntxawg no nws tus poj niam thiaj li tau tag sim neej ces tso lawv rau thaum ntawd. Ces Txhiaj Ntxawg thiaj li los ua ib tug yawg ntsuag, niaj hnub nyob tsis paub yuav mus rau qhov twg, niaj hnub nrog tej tub nyab nyob xwb, vim rau qhov tias yuav laus kuj tsis tshua laus pes tsawg, los yuav hluas los kuj tseem tsis tshua hluas thiab. Ces nws kuj xav xav hais tias lam nrog tej me tub me nyuam nyob es tsis txhob nrhiav ib tug tshiab lawm no na. Ces rov los tom qab no, nws pheej niaj hnub niaj hnub mus kav kiab kav khw no na. Vim rau qhov tias thaum ntawd lub teb lub chaw zoo lawm ces lawv kuj qheb tab laj los sis qheb lub kiab lub khw ces lawv kuj muag nyuag yam ub yam no los sis lawv kuj muag nyuag tooj los sis muag nyuag thaj los khaub naum tej ntawd no na, thiab uas muag nyuag riam nyuag txuas nyuag hlau tej ntawd, nyuag ntaub pag ntaub maj tej ntawd lawm no na. Yog li ces thaum no Txhiaj Ntxawg thiaj niaj hnub niaj hnub mus kav kiab los sis mus kav khw rau tom no, ces nws mus mus tau kuj tau hav ntev thiab. Yog li no thaum ntawd nws kuj tsis sib ntsib thiab ces lawv nkawd kuj tsis sib ntsib, tab sis nws mus mus tau rov tom qab no ces nws kuj pom ib tug poj niam pheej niaj hnub ev ib co khaub ruab coj tuaj muag na. Ces tus poj niam no nws ib leeg nkaus xwb, ces nws niaj hnub niaj hnub ev ib co khaub ruab tuaj muag rau ntawm lub kiab los sis lub khw no. Yog li Txhiaj Ntxawg kuj niaj hnub mus kav kiab kav khw, ces twb yog lub sij hawm thaum ntawd kuj los laus nyias laus nyias lawm, tab sis yog tias pom no ces kuj tseem nco hais tias yog thaum ub thiab no. Ces lub sij hawm ntawd ces Txhiaj Ntxawg thiaj li xav hais tias mus kav kiab yuav ib tug khaub ruab coj los cheb tsev no na. Mus yuav ib tug khaub ruab coj los cheb tsev no ces Txhiaj Ntxawg thiaj li mus yuav khaub ruab ntawm tus pog uas mus muag khaub ruab no na. Vim rau qhov thaum ub ces cov neeg laus ces lawv niaj hnub mus lov cov tauj khaub ruab ntawd coj los ziab qhuav qhuav ces lawv muab coj los qhaib ua khaub ruab es nqa mus muag tom tej kiab tej khw no na. Cov no mas tsuas yog cov pog laus lawv thiaj muag xwb os. cov hluas mas lawv muaj hauj lwm ntau ua mas lawv tsis ua cov hauj lwm no no na. Thiab qhov no ces yog ib qho hauj lwm sib sib ces cia tej laus muag xwb, thiab muag khaub ruab tej no ces tsuas yog cov poj ntsuam yawg ntsuag lawv thiaj muag xwb os. Yog li ntawd ces Txhiaj Ntxawg thiaj li mus yuav khaub ruab rau ntawm no no na. Txhiaj Ntxawg thiaj li mus yuav khaub ruab ces Txhiaj Ntxawg saib zoj ab, ua cas zoo li ib yam thaum ub uas yus tus hluas nkauj uas nkawd tau sib tham es tsis tau sib yuav ntawd. Txhiaj Ntxawg saib saib zoo nkaus li hais lus los kuj tseem muaj ntsis zoo li ntawd thiab, tab vim rau qhov tias nyias laus nyias lawm es kuv tsis tshua paub koj, koj tsis tshua paub kuv lawm no ces nkawd kuj tsis kav hu thiab no na. Ces nws cia li yuav kiag ib tug khaub ruab nws los xav xav tau ob peb hnub rau tom qab no ces nws pheej mus kav kiab ces pheej pom tus poj niam ntawd tuaj muag khaub ruab thiab no na. Nws pheej pom tus poj niam tuaj muag khaub ruab thiab ces twb yog rov tom qab no ces nws thiaj li hais tias, zaum no ces cia kuv noog cov neeg nyob ntawm ib ncig no. Ces Txhiaj Ntxawg thiaj li noog ib nyuag tus poj niam nyob rau ntawm ib ncig uas tuaj muag muag cov tej nyuag tooj liab, muag tej nyuag yam ub yam no ntawd ces nws thiaj li noog hais tias, ub, tus phauj es koj puas paub tus poj niam ntawd es ua cas nws ib leeg nws niaj hnub tuaj muag khaub ruab li ntawd xwb ne no na. Ces niag poj niam ntawd thiaj li hais tias, niag poj niam ntawd mas yog Hmoob Lees no na. Yog Hmoob Lees ces nws thiaj li tias, tus quas puj ko es nyob rau pem peb zus hab os no na. Tus quas puj ko nyob rau pem peb zus hab es nws pheej niaj hnub niaj hnub, vim rau qhov hais tias thaum ub ces nws kuj noog txog tias thaum ub es lawv tsev neeg yog ib tsev neeg xeem Hmoob Tsab es lub teb lub chaw tawg ces lawv khiav nyob rau hauv lub zos no ces niam thiab txiv quav quav yeeb, ces txwv yeeb ces tsis muaj yeeb haus, ces tus niam thiab tus txiv tuag tas lawm. Ces thiaj tshuav tus ntxhais no ib txwm nws tsis yuav txiv no na. Ib txwm nws tsis yuav txiv ces nws nyob ua laus los txog niaj hnub niam no. Ces nws ib leeg nyob nyuag lub nyuam tsev xwb ces nws thiaj li niaj hnub niaj hnub lov khaub ruab coj tuaj muag no na. Ces nws thiaj li saib zoj noog zoj, yawg Txhiaj Ntxawg no thiaj li xav zoj txog tias, o, zoo li yus tus hluas nkauj uas puag thaum ub lawm. Ces nws thiaj li maj mam los nyob tom kev no tos no na. Vim rau qhov tias thaum ub ces lawv mus kav kiab kav khw ces lawv mus ko taw xwb os, tsis thooj li niaj hnub niam no peb hais tias yuav caij tsheb quaj leg mus tib pliag tim tab laj yus twb los lawm. Thaum ub ces lawv tsuas yog mus kev taw xwb ces nws thiaj li los nyob tom ib nyuag lub pob zeb tom ncauj ke no tos no na. Ces ib ntsis ces pom tus poj niam ntawd los ntawm no. Pom tus poj niam ntawd nws muag tsuag nws cov khaub ruab tag ces lub ntuj yuav tsaus qaij los puag, lub hnub qaij los puag tim npoo roob, ces nws cia li sau tsuag tsuag nws tej yam ub yam no ev tsuag tsuag lub kawm ces nws cia li taug kev los. Ces yawg Txhiaj nyob nram kev no saib no na, thaum no na, yawg Txhiaj nyob nram kev no saib ces yawg Txhiaj ntsia ntsoov. Ces txog ntawd ces muaj ob txoj kev tshuam lauj, ib txoj ces yuav mus rau puag pem lawv hais tias lub dawm, lub zos ntawd mas lawv hu ua zos uas nim no Hav Liaj no na. Lub zos uas txoj kev mus ploj ntais pem lub dawm pem mus rau puag nrad ces lawv hu ua zos Hav Liaj, mus rau pem dawm, mus rau nram zos Hav Liaj no ces nws saib tus poj niam ntawd thiaj li mus kiag taug txoj kev mus rau nram zos Hav Liaj lawm lauj. Ces nws thiaj li caum qab mus, ces nws thiaj li ib nyuag hu, thaum ntawd mas vim rau qhov hais tias koj twb laus laus koj, kuv twb laus laus kuv lawm, es yus kuj txhawj tsam yog hais tias tus neej tus nus twg xwb ces nws kuj tsis kav hu hais tias ub koj tuaj kav kiab thiab los, tsis kav hu li lawm no na. Ces nws thiaj hu ib nyuag lo hais tias ub, tus phauj, es koj tuaj kav kiab muag yam ub yam no thiab los no ces tus pog ntawd thiaj li teb hais tias yog kuv tuaj thiab os no ces nws thiaj li tham tham txog, nkawd thiaj li hais tias ub koj tuaj muag hnub no kav kiab tau li cas xwb os no na. Ces nkawd thiaj li sib tham hais tias koj muaj pes tsawg tus tub pes tsawg tus ntxhais lawm os no ces nws kuj piav piav txog ib me ntsis ces hais tias kuv tsis muaj txiv os, ib tiam neej laus los no kuv tsis yuav txiv no na. Ces nkawd thiaj li sib tham sib tham ces nkawd thiaj li piav txog ob tug nkauj nraug, nws thiaj li piav hais tias o, yog li ntawd ces kuv piav txog ib zaj dab neeg thaum ub muaj ob tug nkauj nraug, nkawd sib tham tej laus tsis pub yuav es nkawd thiaj li tsis tau sib yuav. Lub teb lub chaw ua tsam ua rog es nkawd thiaj li tau khiav nyias mus nyob nyias ib qho lawm no na. Ces piav piav txog ib me ntsis, ces tus hluas nkauj Paj Iab thiaj li xav zoj txog hais tias o, ntshe yog yus tus qub hluas nraug thaum ub ntag lauj. Ntev ntev lub niaj lub xyoo lawm es ib tug twb laus tag, koj los koj mus muaj koj tub koj ki tag. Yog li no tej zaum tav no ntshe twb tsis nco qab txog lawm no ces nws thiaj li hais tias kuv txawm yog tus hluas nkauj thaum ub no ces thiaj li hais tias Paj Iab thiaj li noog hlo Txhiaj Ntxawg hais tias yog li koj mus es koj puas tau mus yuav Paj Niam muaj me tub me nyuam thiab? Txhiaj Ntxawg thiaj li hais tias kuv twb mus yuav Paj Niam, kuv muaj ob tug tub nyab, ho kuv twb muaj ob txiv tub nyab, ho kuv muaj ib tug ntxhais mus yuav txiv lawm, twb muaj ib tug vauv. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj es kuv poj niam muab peb tso tseg, es peb cov me txiv tub nyob ua ntsuag, kuv lam dai tej me tub me nyuam nyob ib xyoos dhau ib xyoos xwb no na. Ces nkawd thiaj li paub txog puag thaum ub hais tias nkawd yog nkauj yog nraug no ces thaum no nws thiaj li hais tias kuv ces kuv ua nkauj laus tav no kuv yeej tsis yuav ib tug txiv li, vim rau qhov tias thaum ub ces kuv tsuas yog hlub nws ib leeg xwb, thiab nws ua neej txom txom nyem ces niam txiv quav quav yeeb thiab ces tsis muaj neeg nyiam no na. Thaum ub ces lawv tej laus ces yog hais tias yim twg pluag no na, mas cov neeg muaj lawv tsis nyiam hlo li os, lawv ntxub ntxub li, cov neeg quav yeeb mas lawv yeej ntxub ntxub tsis xav hlub, ces koj muaj ib tug tub tus ntxhais ces yeej tsis muaj neeg tuaj yuav li ntag no na. Ces nws thiaj li nyob ua nkauj laus txog thaum ntawd ces nkawd ob tug mam sib tham sib paub hais tias koj twb yog kuv tus qub ntag. Ces thaum no lauj, nyias twb laus nyias tag lawm, ces nkawd kuj tsis zoo hais tias khawm zoo li ib yam thaum hluas hluas es muaj li 16 17 18 xyoo los sis 20 xyoo ntawd es kuv pom koj mas ntshe kuv yuav khawm hlo koj, tab sis nyias twb laus nyias tag lawm, ces lub ncauj xwb lam hais xwb, tab sis lub siab mas twb xav li hais tias ib yam thaum hluas lawm no na. Ces thaum no lauj, thaum no ces tus yawg Txhiaj no nws thiaj li nrog ua nim no Txhiaj Ntxawg no nws thiaj li nrog tus pog no nkawd thiaj li mus rau puag nram lawv lub zos, nyob rau zos Hav Liaj. Ces nkawd nyuam qhuav mus mus txog puag nram ub ces tus uas Paj Iab thiaj li hais tias kuv lub tsev ces yog lub nyuam tsev me me nyob rau puag tim daim teb tid, kuv ib leeg nyob xwb no na. Ces txij thaum ntawd Txhiaj Ntxawg los kuj tsis muaj poj niam lawm thiab, ces nws niaj hnub niaj hnub mus nrog Paj Iab nyob rau tim lub tid ces nkawd kuj nyob nyob li ntawd, nkawd kuj tsis sib yuav, ces twb yog nyob tau li ib ob lub xyoo rov tom qab no, ces Txhiaj Ntxawg thiaj li hais rau Txhiaj Ntxawg cov tub thiab cov nyab, ces thaum no Txhiaj Ntxawg thiaj li mus tos Paj Iab los nrog nkawd nyob, los nrog lawv cov tub thiab cov nyab nyob, ces nkawd thiaj li ua lub neej los mus rau yav laus tom qab no lawm. Ces yog li no, zaj no ces twb yog ib tug phooj ywg uas Txhiaj Ntxawg ces txawm yog nws yawg lawm no na. Txhiaj Ntxawg ces yog nws yawg lawm. Yog li no ces thaum ub ces nws yawg tseem nyob, nws yawg piav li no rau nws txiv lawv, ces nws txiv thiaj li piav li no rau tus phooj ywg no. Ces tus phooj ywg no ho muab piav rau kuv hais tias kom kuv muab nws yawg zaj neej no coj los piav ua ib zaj dab neeg qhia txog tej phooj tej ywg los sis qhia txog puag thaum ub nws yawg tseem hluas nws yawg txoj kev hlub. Yog li no tom qab no nkawd kuj ua niam ua txiv los laus nkoos nyob rau puv 120 xyoo rau hauv lawv lub vaj lub tsev. Yog li ntawd zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no lawm xwb. Zaj no ces tus phooj ywg no hais rau kuv hais tias kom kuv muab tis lub npe hu hais tias tsis tau yuav thaum hluas cia mam sib yuav thaum laus no na. Ces thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tseem tig lub sij hawm los mloog txog kuv piav zaj dab neeg no thiab. Thiab ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg uas koj tseem muab koj yawg zaj neej neeg no coj los piav rau kuv es kom kuv ho muab piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog, txawm kuv ho muab piav tau tsis zoo ua dog ua dig lawm xwb los thov ua tsaug ntau rau koj. Es thov kom koj noj qab thiab nyob zoo, thiab thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.